Dito. Okay. Diretso, diretso. Ayan. Very good. Very good. Okay. Sige. Tapos, ito naman. Ito. Harap. Okay, masyado malayo. Sige. Maliliit lang hakbang. Okay. Sige. Huwag masyado malalaki. Yun. Maliit lang nga, maliit lang nga. Yan, maliliit lang. Huwag mo malalaki. Sige, pwede na yun. Okay. Tapos, bigyan mo ng bigas ha. Papatigasin mo rin ha. Sige, bante. Kahit konti lang ha. Yan, maliliit lang hakbang. Ayan, Yan. bigyan mo ng bigat. Ayun, pwede na yun, di ba? Oo. Mas maganda, di ba? Okay, masyado malayo. Mm. May basa dito. Sige nga. O, sige. Balance ha. Bibitawan kita ha. Balance. Sige, balance. Diretso mo nga pa. Diretso. Yung patigas na. Okay. Sige. Sige. Ikot tayo pabalik. Konti lang kahit. Konti lang. Oo. Ayan. Yan, ganyan lang. Yan. Ayun, pwede na yun. Oo, di ba? Mm. Oh, yan. Mm. Diin mo. Ayan. Ganyan bigat. Ayun. Mm. Yan. Oh. Ayun. Oh, di ba? Nahakbang mo na. Ganda. Oh, Ganda di na. ba? Oh. Maliliit lang na Ayun. hakbang. Ganda, promise. Konti lang. Yan. Oh. Okay. Right mo na, kanan. Hindi na ito. Kusa na niyang papak yan. Mm. Ayos. Ganda ng pabalik. Ganun talaga.